Ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, easya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ. Ayasya we amwe kana ve amwe ma atongoi ala mathũkũmaa ungu wa silikalĩ nene maendee na kũmũsamĩa kũmũũmĩsya. Aikũlya maovisa ma IEBC na ala ma ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli wa kũmosya matambya amwe ma ateti ala meũweta ta meũtwaĩsya syĩko sya ũlũsani kwa kũthooa ivandĩ sya ene nthĩ nĩ kana ĩvinda ya ũsakũani maikakũne kula. Munyaka aneena ĩvindanĩ ya ndambũka ya kĩsiasa kĩsionĩ kya Kyanganga na Kathese ila syĩ Mũmbũnĩ kauntinĩ ya Masakũ. Dan. Kana kavili kaikathangawa. Ũla ũnaĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Munyaka, nĩwaelesya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ kumana na kwĩtha ve amwe ma ateti ala meũwetwa ta maendee na ũvanga mũsolo wa ũmũvithũkĩa. Nĩkwatie, ve kĩndũ nĩkwatie, kĩndũ hatari. Kana ve andũ mekalile nthĩ, mavange ĩndĩ meũnũmĩsya. Mbaitũ kyomesĩ ndikenganea, ve andũ mekalile nthĩ na onthe nĩmesĩkĩe, na amwe nĩmasyaanĩw'e na ayumbe, na angĩ matũmĩtwe nĩ ma MCA, na angĩ menda ũtongoi wa chap chap. Nĩmeilye nthĩ vandũ, na masya Munyaka nũkũmanthĩwa goons, nĩ kenda oke kũnywa, ĩndĩ wakũniwe kyaũnĩ kũĩva Murang'a. Kwoou nyie nĩenda kwasya maisha makwa me katika hatari. Yu nĩona nyie ta inyie ngwĩtya kĩvĩla, kĩvĩla kĩtwa nĩ Anthony Kisoi. Na weke Anthony Kisoi, Mũvango ovo, Wavinya ovo, Kalonzo ovo, ndalea kũvĩta. Na makaiasya ninyie naisye Ruto ewa one term. Mbaitũ, ninyie nĩtumĩte mũmena Ruto. Ruto tiweneeie sana vaya. Ruto tiwe ũminĩte uchumi. Akoya Kenya yonthe. Akavuta Akamba. Kwĩ mawĩa akalea andĩka Akamba kana ti yonthe. Na twamose Kenya yonthe nĩ decide. O ĩvindanĩ yĩu nĩwenda maovisa ma ũsesei na ala ma IEBC meke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao amwe ma ateti ala mamweta ta maendee na ũtwaĩsya nzĩa sya ũseleke na kũkengeesya ene nthĩ mate ivandĩ syoo nĩ kenda maikaakũne kula mũthanĩ wa ũkũna kula wa matukũ 27. Ĩsu nĩ ĩkosa katika mĩao yitũ ya Kenya. Mũndũ kũka kwosa details kana data syaku. Na by the way, nĩ andũ ĩmaĩle ikotinĩ. Nũndũ kĩu nĩ criminal. Mwana mũndũ ũkwosa ĩsyĩtwa ya mũndũ na kĩvandĩ, ndavĩie kenda oka ũkwatwa. Nũndũ mwĩao wa Kenya nũleete kyu. Timu mavaa nĩvo maĩ. Kũu nĩvo maĩ, nĩ kyaw'o kĩu. Nĩmũnenga amwe maandĩkĩthisye ĩkenda matw'ĩke ma witness twende kotinĩ. Nĩmũnenga. Nũndũ ĩ, waivati tũikwĩtya kĩvĩla ithyĩ. Mwĩkwenda tũyĩtye kĩvandĩ na nini na namba ya kĩvandĩ mwĩkwenda tũyĩtya. Ekai siasa ii sya Mũmbũnĩ ikwenda ũkola. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ateti angĩ ala maendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ maendee na ũthyũũka kwona syĩ kĩvathũkany'o maendee na kwĩkũnĩĩsya maleve. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.